Хәлыбзиақәа, аԥсшьара мшқәа рышьҭахь дырҩегьых аефир аҿы Гәаартыла. Сынтәатәи ашықәс, ишдыру еиԥш, аекономика аганахьала даара иуадаҩу шықәсуп. Аԥсны аалыҵ аҟынтәи хкы заҵәыкоуп аекспорт ҳасабла аҳәаанырцәҟа ашьҭра иҳалшаз. Уи ақыҭанхамҩа аалыҵуп. Аклубника, мамзаргьы аԥсышәала ишеиҭаҳго еиԥш, ауҭра ҵыҵындра, ма аҵыҵындра ихаҳа ауп. Уи зылшаз дыруаӡәкуп анаплакҩы Баҭал Аҩӡба. Уаха уи сасыс даҳҭоуп. Баҭал, бзиала уаабеит Гәаартыла астудиаҿы. Бзиа, бзиара жәбап. Баҭал, иахьазыҳәан унапы злаку аусқәа иашаҵәҟьаны даара ирацәоуп, уи оумашәагьы ҳбеит ҳара ҳануҭаз. Уи зегьы уажәы хәыҷы-хәыҷла ҳазнеип. Аклубникала салагеит, избан акәзар, нас ари анаплакы ус ҿыцуп шәара шәзыҳәаны, сынтәа раԥхьоуп иара аҽаҩрагьы анҭажәгала, аха аҽаҩра даараӡа ибзиахеит. Раԥхьатәи сызҵаара, изшәықәҿиеи абри абас мзызс иамои? Ари ҳаналагоз аамҭазы иара абри, ишԥарҳәо, нас, ақыҭанхамҩа аусқәа ҳанрылага, аҵыҵындраҟны ҳнеиаанӡа ҳазҿқәаз ыҟан. Ари ашҟа ҳзаангылаз, аус адулара хәыҷык еиҳа иазымариоуп, еиҳа имариоуп. Абра ауаа иҟоу идырҵаразы, ицырҵаразы еиҳа имариоу аалыхуп. Апомидор акәымзар, егьырҭ хәыҷык иҭызшәоуп, рџьабаақәа дууп. Аалыҵгьы, ишԥасҳәари, уамак иҽеим. Уи азы аклубника ҳазхәыцын, ишԥасҳәари, исылахәу аҷкәын Ҭырқәтәылантәи аус зыцызуа иара иоуп уи еиҳарак иалазхыз иара аҵыҵындра. Ну, излаздыруа ала, иара уажәы аплантациақәагьы ҳбараны ҳауп, уажәы анҵамҭа ҳахәаԥшуеит, аха раԥхьаӡа акәны иара убарҭ аплантациақәа рҟны иҟаз егьырҭ ауҭраҭыхқәа ракәын. Урҭ есымша уҭраҭыхын, анаша, апомидор, егьи уҳәа. Атеплица зырҳәо, нас атеплицаҿы иааҳҵоз. Аклубника уажәы адәахьгьы иамыркӡакәаны иаркны, уи аамҭала, ишԥасҳәари, иацаҳҵеит. Ус акәзар, иара анҵамҭа ҳахәаԥшып раԥхьа абри аплантациақәа рҟынтәи иаҳбаз ҳбап, нас ҳаицәажәара иацаҳҵап. Ара уажәы ҳалаԥш ахынаӡо, ишԥасҳәари, егьубарҭам, аха 25 гектар ауп иахьатәи амшала абри еиҭаҳаны иаау. Убри зегьы абри аҵыҵындра ихаҳауп иҟоу. Ҩ-хкык рыла еиҭаҳҳаит, хкык еиҳа ԥыҭк ҳапату ақәҵаны ирацәаны иааҳҵеит. Агьи азеиԥшрахо ҳбоит. Аҽаҩра заҟа ҟааз? 200 тонн ҳашьҭит Урыстәылаҟа сынтәа. Аха ус агәаанагара ҳамоуп, иҵегь иацаҳҵоит. Ари 1000 тонн аҟынӡа иааиуа асезон инаҳагӡароуп, зегь реиҳа имаҷны. Урыстәылан имаҷны ируҭар, мак пату уқәырҵаӡом, рызхара руҭароуп, уи азы ԥыҭк ааҵатәуп. Сынтәа аԥхьатәи асезоноуп шәа шәтәы, ус ами? Аиеи, аԥхьатәи асезон ибзианы имҩаԥаҳгеит, абри аус сыцызуа са Ҭырқәтәылантәи ҳаилахәы атәы здыруа ҷкәыноуп, абра аҭагылазаашьа иаҳнарбо ала, ихы аадырхуа оумашәа ирзааиуа. Иара ахаҭабзиара ишызҳауа ара ианалеит ҳәа исыԥхьаӡо. Заҟаҩы аус руада абри аплантациа? Еилкаауп, нас, иара асезонҵәҟьа аныҟоу аҽаҩра анҭажәгало иаҳа еиҳахозар акәхап. Есымша ара аус зуа 10-ҩык, 20-ҩык рҟынӡа инеиуа ауп, аха уи есымша ара иааиуеит ицо. Аха асезон анааилак ари 200-ҩык еиҳангьы аус рур ҟалоит. Аклубника ахаҭа аҽаҩра, нас, изшаҳдыруа ала, нас, ааԥыноуп. Уаҳа иҵегь иҟалараны иҟоума, избан акәзар, уажә излазбо ала, абра иҿоуп абас иҟаԥшьӡа. Гьама ҳбар ҟалома? Иҵегьы шәазыԥшума абри аҽаҩра, гьама збоит иҟаԥшьӡа? Ҳара уажәы абри сентиабр аҵыхәа. Ари асорт зынӡа даҽакума? Иара ҩ-сортк ауп. Ари арбан уажәы? Ари Рубигем. Ҿыц сортуп, Ҭырқәтәылантәи иҳацызҳәаз, иҳацзырдырыз, абри ашҟа амҩа ҳақәиҵан. Ианалеит. Ахаҭабзиарагьы, иара агьамгьы. Цәгьала излоу нхауп. Нас акыраамҭа иныҟәугаратә амҩаҿы аԥырхага иоуӡом. Баҭал, нас, ишуҳәаз ала, дара, нас, егьырҭ ауҭраҭыхқәа аалыҵ ишәоуз уаҟара ишәгәаԥхаӡомызт азыҳәан, аклубникахь шәиасит. Иара абри аклубника ааӡара иаҳа-иаҳа амҽхак зыҭбаахои Аԥсны? Феидас ирзалои анаплакыҩцәа аклубника ааӡара? Ԥара дырҳауеит. Иаҳа аекономика аганахьала, иаҳа аарыхра иаҳа имариоуп. Атеплицақәа рҿы ишаҳдыруа еиԥш, ари аӡыршы хааугьы нас уа даҽакы ааурыхроуп. Ари уамак ахьҭара иацәшәаӡом, уи азы иаартны иаау адәахьы еиҭаҳаны, нас иаркны абри ақәа аамҭаны еиҳа имариоуп аус адулара. Иара Урыстәылагьы аҭира еиҳа имариоуп. Избанзар, иаҳҳәап, арҭ, егьырҭ аҳәынҭқарқәа раҵкыс еиҳа пату зҳақәырҵаз, иаҳҳәап, Ҭырқәтәылантәи акәымзар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи Урыстәылан иааргаанӡа аамҭа акыр агоит. Ара ҳаизааигәоуп азы иахьа, иаҳҳәап, ҩымш ахы аҵыхәала ҳарҭ Москванӡа инаҳгар ҟалоит, Краснодар ааигәоуп азы ара хәымҽхан амҩа иқәаҳҵоит, шьымҭан уа ҳахьӡоит. Ари ас излацо ала, иара амандаринақәа конкуренциа аур ҟалома? Амандарина конкуренциа иазааургьы ҟалоит, аха уи ишԥасҳәари? Амандарина аамҭа акыр ҵит иааҳрыхуеижьҭеи, аҵлақәа ҿыцны еиҭаҳатәуп. Амандарина аконкуренциа ҳзыҟанамҵаргьы ҟалап. Еилкаауп. Аҭагылазаашьала. Еилкаауп. Нас абри шуҳәаз еиԥш, Урыстәылатәи уаналацәажәа, агара шԥашәылшеи шәара, нас, ирацәаҩӡам сынтәа уи зылшаз, шәара урҭ шәыруаӡәкуп, иара ахаҭа абри аекспорт шԥашьақәгылаз? Раԥхьа иргыланы аекспорт аиҿкаара ҳаззымариахаз, иашаҵәҟьаны, ҳарҭ мчыбжьык ала хымш, ԥшьымш рыҩнуҵаҟа, нас, машьынак ҳашьҭратәы аҭагылазаашьа ҳаман. Уи раԥхьа иргыланы. Иумоу амал анмаҷу, ашьҭрагьы уадаҩуп, изҭахугьы, иаазхәогьы ауаа рыԥшаара цәгьоуп. Ҳарҭ хәыҷык ирацәаны еиҭаҳҳан убри. Нас иҟаҳҵаз ара Уи уа асиужет аҿгьы уҳәоит, имаҷны иҟауҵар, уиаҟара пату ақәҵаҵар. Уи иаазҵар зҭаху рзы, абри иахьа ҳара ҳанеицәажәо, са иаасҵаз мацара акәымкәа, егьырҭгьы џьа уаҵәы ргәы иҭазар ааҵара. Ишԥасҳәари, нас, мҩас ирысҭо уаҩуп, рҽеизакны ԥыҭк ҟарҵароуп. Избанзар, амаҷ-ала ицәгьоуп ухәы адырдырра. Згьама збаз анҵамҭаҿы, иара абри зынра оумак ала ихаан, излан. Уигьы убри аиҭаҳатәқәа роуп иаажәгаз, нас убри аихаҳа шәхала иҟашәҵоит. Ус аума? Убри иааҳгаз аҟынтәи шьҭа ҳарҭ иацаҳҵалар ҟалоит, ара иааҳрыхуеит. Ҭырқәтәылантәи иахьаажәгаз усҟан. Уи иааҳгеит уажәы аиҭаҳатә Ҭырқәтәылантәи, ара еиҭаҳҳаразы иаразнакала. Аха ара шьҭа еиҭаҳҳаз аҟынтәи аиҭаҳатәқәа уаантәи иаҳгылоит, иацаҳҵо, уаантәи агара шьҭа иаҭаххаӡом. Абри иара аклубника аганахьала абас амҽхак ҭбаахо иалагеит агидропоника ҳәа изҿу. Нас адгьыл аҿы акәымкәа, егьырахь иахьуҭаху уҭахызар, ажәҩан иалаҵаны иуааӡар ҟалоит аклубника. Убри аԥеиԥш амоума, угәы ишԥаанаго? Убри, уи шәазааирц шәгәы иҭоума? Агидропоника заҳәо, убри есымша иуоуратәы ааҵара агидропоникаҿы еиҳа имариоуп. Адгьыл аҿы есымша иуоуӡом. Убра иҳамаз нас уа Адгьыл иара ахатә ԥҟаррақәа амоуп, еснагь ианаамҭоуп аҽаҩра аныҟоу. Нас уа атеплицақәа ргыланы иаауп ф-гектарк, убарҭ ф-гектарк агидропоника шҟа ииаганы есымша иҳауратәы ҳзеиҿкаар, нас уи ашҟа амҩа ҳақәуп. Ҳаԥыхьаҟа иаауа абап, иаҳзеиҿкаар ибзиахон. Исҭаху уиоуп, абри Аԥсны бренд ҳәа иаҳҳәап, асезон мацара акәымкәа, есымша ианраҳҭалакгьы ауаа нырцәоума, ара аума. Убри џьа уск шеиҿаҳкыз убарҭахоит. Асезон ааҵаны мацара акәӡам. Ҳажәлар рызхара рфароуп, ишԥасҳәари, иара аклубника. Урыстәылан ари вип, ишԥарҳәо? Вип. Иара убри, иара ахаҭа абри асорт. Иара асорт мацара, иара аклубникагьы зегьы рхы ирзаҭәашьаӡом, ирылшаӡом, уи азы алшара рымаӡам, ахә маҷӡам иара Урыстәылагьы, да, аха абри анызҳа, ҳахәыҷқәа рызхара рфароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ахә хәыҷык ҳазхәыцроуп, ауаа рҟынӡа инаҳгароуп. Еилкаауп. Иара ара аӡбахә ҳҳәон, аус зуа, нас, еилкаауп, нас, ишауҳәаз еиԥш, иара асезон аныҟоу ауаа иаҳа ирацәаны аус адырулоит, 200-ҩык рҟынӡа уҳәеит, ус ами? Егьирахь, нас, 10-ҩык, 15-ҩык еснагь иахылаԥшуеит, аус руеит. Абас лымҳаҭасқәак рыла исаҳахьеит, уара еснагь аҭыԥантәи ауаа роуп аус здууло, уусуҩцәагьы убырҭ роуп, абарҭ агастарбаитерцәа ухы иаурхәаӡом ҳәа. Иашоума, избан? Уи иахьатәи ала ус ҳааиуеит, ихынӡаҳалшо ала Аԥсны иқәынхо аус адыруларатәы. Изаҳҳәоныз, аусура раагара, ишԥашәасҳәари, урҭ уаҵәы ицоит, са исҭахуп абарҭ иахьа изҿу, рнапы злаку аус ирҵаратәы, есымша нас рҭаацәа аларбаратәы. Ари сезон мацалалагьы сгәаԥхаӡом, ауаҩы акы дахнагоит. Ашьшьаҳәа ари убранӡа инеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри 200-ҩык ҳазаҳҳәо урҭ ҳара ҳтәқәа мацара аус рур, ҳаргьы ҳналон, даргьы ирналон, ҳаилибакаауан. Аиеих, абас ирҳәалоит, нас, ари аҭыԥантәи аусуҩцәа, уи аҟара аус рзуӡом уажәы даҽа џьарантәи иаауго реиԥш. Уҩыза уақәымшәаӡои уара? Сара уҩыза, ишԥасҳәари, хәыҷык ҭыӡшәақәа анҳауа ҟалоит, аамҭа ҩымш-хымш иаҳҳәап, рԥарақәа дара рҟынӡа инымнеиуа уҩызагьы ҳақәшәахьеит. Нет, дара русушьа угәаԥхома? Аԥарушәар ус бзиа ианыруан. Ажәакала, уара излауҳәо ала, ԥара рзышәатәуп акәымзар, аԥсуагьы аус иуеит. Аԥсуагьы аанатәахәымкәа аус иуан. Ушимжьо анидыр, патугьы уқәиҵоит, да, ҭаацәак еиԥш ҳауп, убра ҳаицынхоит, ҳарҭ иара уа акәша-мыкәша инхо рымацара ракәӡам, ақьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы иаауеит. Сара сқыҭантәи. Иуҳәар алшома абри, уара уҿы аус ахьыруа рхы аланыҟәыргартә иҟоуп ҳәа? Иахьатәи аамҭала са уи иашаҵәҟьаны иҵегьы еиҳаны идырҳар рҭахуп, аха рхы аларымныҟәозар, аус руӡомызт ҳәа сгәы иаанагоит. Еилкаауп, еилкаауп, аԥсыӡ иалхны ашылеи ашши ахьыҟарҵоз ауадаҿгьы ҳаҟан, анаҩс, ҳахәаԥшып уажәы. Ари азавод ари ас ишгылоу еиԥш акәӡам игылоу, ара даҽакала аус адыруан, афарш ҟарҵон, иахьӡу абочкақәа ирҭаҵаны ирышьҭон Урыстәылаҟа. Амшын Еиқәаҿы абри аҩыза аҭыԥқәа рацәаны игылан, Керчь инаркны Баҭымынӡа, асовет мчы анааз. 2011-тәи ашықәсазы абра ргылара ҳалагеит, абыржәраанӡа абра иаҳгеит. Усҟан шәнапаҿы нас ианаҟала ари азауад иҟаз ара? Ара иҟаз? Акагьы ыҟаӡамызт. Акагьы ыҟаӡамызт. Абри иагылоу анасос ала абас адкылара аҭыԥ амоуп. Нас уи адкылара аҭыԥ аҟынтәи иара азавод иаднакылоит ашьшьаҳәа. Ари аҭыԥ ҳахьхаугало иаҳа иубарҭоуп ҳәа соуп, ари азауад зегьы. Скәыршь аҟынӡа наӡааӡа. Наӡааӡа зегьы убоит, усоума, ари? Иашаҵәҟьаны ибзианы иубарҭоуп. Уара узауад мацара акәымкәа, иашаҵәҟьаны. Скәырча зегьы иара Очамчыра араион днылаԥшыртә иҟоуп ара. Аброуп абри аԥсыӡ ашыла ахьалырхуа, усоума абри? Аԥсыӡ ашыла ахьалырхуа абри ауп, аха ари рызегьы алхразы ижәтәуп, ашыра аҭахуп. И абри ашыра захьӡу, нас, абри акотельниа иаҳзаанаҵоит. Егьи рызегьы абра игылоуп. Иара акотельниа ҳәа узҿу абри ҷыдарас иамоу, абри акы еиԥшымкәа изыҟоу ҳәа? Аҳаракыра 15 метра иауп абри аргылара. Иара ахаҭабзиара мацарадагьы аалыҵ дууп. Иалҵуа иаҳа ирацәоуп. Абри алшарақәагьы рацәоуп, убысоума, убриоума иуҳәо? Алшарақәа рацәоуп, акыраамҭа аус адырулар ҟалоит. Амни игылоуп акотельниа, абыржәы иаҳбозар, ара аус адуланы иажәхьеит, ухы иаумырхәо иҟалан, иҳаԥсахит ҿыцны. Абри ҳахьыҟоугьы ажыр, абригьы ҿыцны ргылароуп, ара аибашьра. Аԥсыӡ ашша злоу аброуп ахьалышәхуа, абра. Абра иааины иара еизоит ари аҭыԥ аҿы. Аҳа. Иҟоуп иара даҽа зҵаарак, абри аԥсыӡ зкуа егьиуа, еснагь иадҳәалоуп убри азҵаара, убри азҵаара астудиаҿы иусҭоит, иҟалозар, убра ҳалацәажәоит. Азҵаара ҳәа сызҿыз, Баҭал, нас ари узауаҭ ҳбеит, егьит, ари, излаздыруа ала, абри аҩыза анаплакы, аԥсыӡ, ашыла алызхуа даҽа быжь-наплакык ауп Аԥсны, ус ами? Уаргьы уруаӡәкуп. Аха абра еснагь абри анаплакы знапы алаку иҿы азҵаара цәырҵуеит, аекологиа азҵаара. Убри азҵааралагьы салагар сҭахуп, иара абри аԥсыӡкра аус еснагь ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиаауеит. Амшын аекосистема аха анаҭоит ҳәа. Убри азын угәы иаанагои уара, иахьатәи анормақәа шԥаҟоу, шәрықәныҟәома? Ауадаҩрақәа шәызцәырҵуама аганахьала? Иауп, азҵаарақәа ара аекологиа, нас, ишԥасҳәари, даара ҳаизааигәоуп. Асезон анааи, аус еицаауеит ҳәа уҳәаргьы ҟалоит, избанзар, нас, ҳара амшын аҭыҵрахь, дара аҭыҵра анырҭахума, аӷбаҿы аҟалароума, аус еицаауеит, акеиԥш, са ус исыԥхьаӡоит, аекологиа аганахьала азҵаарақәа рацәаны иҟан, абри, нас, ишԥасҳәари, афҩы гоит, аԥсыӡ аус ахадыруа зынӡа афҩы мгакәаны усгьы иҟалаӡом, аха, ишԥашәасҳәари, уигьы аамҭакоуп. Иақәнагоу рызегьы аныҟоу, нас, аекологиа инеиуеит, иахәаԥшуеит азаводқәа рызегьы. Аартра ҳаналагало, ҿыц, есышықәса ҿыцны иааҳартуеит абри. Аартра аамҭазы аекологиа акомиссиа алхны инарышьҭуеит. Азаводқәа абанӡа наго, аартра рҽеиқәыршәаны иҟоума, нас убри аӡцарҭақәа, афҩы аганахьала иааҳҵо, еиҿаҳкаауа аусқәа, абарҭ рызегьы иахәаԥшны иҳарҭоит азин аусура. Нас зҵаарақәа рымазар, рызҵаарақәа рызегьы аҭак ақәӡам, иҟаҵатәуп. Убри иҟауҵаанӡагьы азин урҭаӡом аусура. Иаҳҳәап, аекологиа аганахьала усоуп ҳара аус шеицаҳуа. Иара амшын ахаҭа иҭыжәго, заҟа ҭыжәгарц шәылшои? Убра аекологиа ирҳәогьы ауп. Нас абри аинститут ҳамоуп, аинститут аганахьала рџьабаақәагьы адуп амшын аҿы, еилыркаауеит, Урыстәылан азҵаарақәа рымоуп. Алацәажәон абри аҳәынҭқар аҩганк еидтәаланы аԥсыӡ аганахьала ианалацәажәо, аҭагылазаашьа иҟоу Урыстәылан абри анаука заҳҳәо, нас ирдыруа ҳдырдыруеит, уигьы ус дууп. Иаҳҳәап, ҳара иаҳзеиҿкааӡом уи аҩыза адыррақәа иаҳауразы, дара ирымоу адыррақәа дырны иҳарҭо. Иаҳҳәап, убри ҳанеилацәажәо, убысҟан ҳарҭ еилаҳкаауеит сынтәатәи ашықәс, ишԥасҳәари, иара аԥсыӡ ацлама, шаҟа укыр ҟало, уигьы. Ну, еснагь рҽырыԥсахуама убарҭ анормақәа? Есышықәса аҽаԥсахуеит, иаҳҳәап, иаалоит ашықәс ибзианы, ирацәаны аԥсыӡ анаало, иаалоит ашықәс иара аныҟамло. Уи абри уаналагалакгьы аусура ушаҿу иунарбоит. Уи азы заанаҵы хәыҷык иуадаҩуп, иаҳҳәап, агәаанагара рыманы аԥсыӡ рацәаны иҟалоит ҳәа иара аныҟамлалакгьы, ҳара, нас, ишԥашәасҳәари, иара аура ихәыҷны акра ҳаналагалакгьы абри ихәыҷны, маҷны акәым, иара ианыхәыҷу. Ҳара иаанаҳкылоит аусура. Иара азымҳауеи, нас, иаауп шықәсык ианысҵо узҿу. Иара иаауп шықәсык зхыҵуа, ҩышықәса зхыҵуа, иаҳҳәап. Шықәсык зхыҵуа макьана изҳараны иҟоу, уи аналагалакгьы ҳара иаанаҳкылоит, иара ыҟоуп ҳәа ус аладаҳулаӡом. Ҳара уаҩҵас иаауп, нас, иаҳнаалоит. Иара абри амшынтә биоресурс мҩақәызҵода, иахылаԥшуада? Аинститут ауп, да, раԥхьа иргыланы? Раԥхьа иргыланы аинститут, нас, анаука аганахьала агәаанагара ҟанаҵоит, аха Аха аԥҟарақәа шьақәзыргылода? Есышықәса акабинет министров иаарҵоит аԥҟарақәа, апостановлениақәа рыдыркылоит. Убри шәрықәныҟәалароуп. Нас убри апостановлениақәа рыла есышықәса. Урҭ шәрықәныҟәо, шәрықәымныҟәо гәазҭода? аекологиа раԥхьа иргыланы уи аконтроль ҟанаҵоит, есымша уи аус руеит ҳаблала, Очамчыра аганахьала уахь даауп, ара Пицунда, нас аекологцәа хыбалагь ауп. Аекологцәа рыда пограничникцәа. Иахьа абри аҩыза алшара ансоу, ишԥацәажәари, ателевидениаҿы ауаа сраҳауазар, ҳарҭ ари анапылакы ҳнапы алахәуп, аха иалахәу рызегьы ԥсуаауп. Даҽаӡәы дыҟаӡам ара, ԥсуаауп зегьы. Ҭырқәтәылантәи иаауп, ҳара иахьӡу ҳкомпанионцәа роума, ишԥацәажәари, убри аус амҩа ҳақәызҵаз ҳара урҭ. Избанзар, излаздыруа ала, иара абри алыҵ, нас иалҵуа ашыла, ашыш иахьышәышьҭуагь Ҭырқәтәылоуп. Иахьатәи амшала уахь иҳашьҭоит, аха ҳагәыӷра ҳамоуп, ари Урыстәылагьы иаргап ҳәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рышҟа иаҳҭип, аха уи аамҭоуп. Са исҳәар исҭаху абри аԥсыӡкра аганахьала аконтроль ахы инаркны аҵыхәанӡа амшын аҿы ихоу аӷбақәа аурысцәа ирыдуп, аурыс апограничникцәа. Уи азы, иаҳҳәап, уа иаауп иарку аҭыԥқәа, акра ахьыҟамло, абарҭ рызегьы аурысцәа акарта рыманы ихылаԥшуеит. Аӷба уахь ианҭало, адырра рырҭоит, иакәым аҭыԥ аҿы уҭалеит, уа аԥсыӡра ҟалаӡом, ҭыҵуп, ихымӡалшо. Амшын аҟынтәи 500 метра рҳәоит, азин иҳамоу аҭалара. Убра иаалоит уҩыза аусқәа 300 метрагьы даназааигәахо. Нас ҳажәлар зегьы аԥсыӡ аус рыздырӡом, аӷба ӷбоуп, аԥсыӡ акуеит, аха иҟоуп аӷба аԥсыӡ зкуа, изымкуа, иназга-аазго ыҟоуп. Ҳара зегь реиҳа ихаданыс иҳамоу изкуа ҳаихылаԥшуеит. Изымкуа уи 200 метрагьы аҟәараҿгьы дгылар ҟалоит, аԥырхага иуӡом. Аха ажәлар ус ргәы иаанагоит, абарҭ абрагьы иааины иркуеит, аха, ну, ишԥасҳәари, рырдырра аҭахуп. Раԥхьа иргыланы ирдырраны иҟоу, ҳаргьы ҳаԥсуаауп, Аԥсны бзиа ҳбоит. Убриоуп сызлазҵаарц исҭахыз, Баҭал, абри аԥсыӡ акраҿы уажә уара иахьукуеи, уахьынӡанеиуеи, абри нас ианыссо иаҳкӡом уҳәеит, иахьӡузеи, ҳхаҭагьы ҳаҟәыҵыргьы. Убри уара нас, уара ухаҭа уаԥсыуан, егьины уламыс ишаҵанакуа еиԥш уақәныҟәо, мамзаргьы иара аԥҟаррақәа гәарҭо, абри аконтроль азыруцәа. Раԥхьа иргылан аԥҟара ҳара иаҳҵароуп, да, ҳара ҳхазы ԥҟараны. Ари аҳәынҭқар иҳаимҳәаӡеит, ари анс ишәымкын или арс ишәымкын. Урҭқәа ыҟаӡам. Ну, уи имҳәазаргьы, ҳара ҳхы дырны уи ҳхы ацәаҳгоит, ҳхы анаҳкылоит. Ишԥашәасҳәари, ари аус ҳара ҳхы алакуп азы, уаҵәтәи аамҭагьы ҳхәыцуеит. Зны-зынла ус аалоит, аҳәынҭқар ҳаиҳаргьы цәгьа иаҳбомызт. Абри уаҵәтәи аамҭа ҳара иаҳа ҳазхәыцыр сҭахӡам, ҳҳәынҭқар иаҳа дазхәыцроуп уаҵәтәи аамҭа. Ус исыԥхьаӡоит. Даҽа зҵаара заҵәык сымоуп, иара абри аԥсыӡ азауад иадҳәаланы, ииашаҵәҟьаны, нас ҳахьныҟәо зегьы иубарҭан, нас уи ари аамҭа азыҳәаны азауад аус шамуаз. Нас излеилыскаауа ала, иара аԥсыӡкреи абри ашыла алхреи, ашша алхреи, иара аамҭак амоуп, сымҩашьозар, аӡыни ааԥыни. Аӡын инаркны ааԥынынӡа. Егьи аамҭа азыҳәан нас азауад, ус уҳәар ҳалшоит, иҭыкка игылоуп ҳәа. Абри иаразнак идеиак сызцәырҵит. Абас еиԥш иҟоу азауадқәа рҿы ухы изаумырхәо, иҳәап, азауад ус баша игылоуп, аҭыԥ амоуп, егьиуп, иҳәап, амайнинг фермақәа. Амайнинг фермақәа иахьа зегь реиҳа ирацәаны излацәажәо усуп. Зегь реиҳа бзиа ирбаз усхеит аԥсуаа, аха макьана аиашаҵәҟьаны уи иҳәатәуп ҳәа акәӡам изысҳәо, сара аҳәынҭқар иганахьала азин змоу усӡам. Аиеи, мап ахьазцәукуагьы акгьы ыҟаӡам аԥҟарақәа. Уара изыҟоумҵои уа? Азин анцәырҵлакгьы сазхәыцуан. Азин ааӡам макьана. Ахә ааӡам. Еилкаауп, еилкаауп, уаҳа уи сазааҭгылаӡом, аԥсыӡ иалҵуа, нас ашылеи ашшеи аҿы шәаанымгылаӡеит, иара анаҩстәи ациклгьы шәнапаҿы иаажәгарц шәыӡбеит. Аԥсыӡ ахәы ҟашәҵоит, Иара абри иалхны ахәы ҟашәҵоит ушьҭа Кындыӷ ақыҭаны. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Уажәы Кындыӷ ҳаҟоуп, абра, ииашаны еилыскаауазар, аԥсыӡқәа рхәы ахьыҟарҵо ҭыԥуп. Ааи. Лаша, уара ара аус ууеит. Ааи. Иҟауҵо ҳзеиҭаҳәа ара. Иара ус уеижьҭеи акыр ҵуама? Иалагеижьҭеи са соуп апроцесс иаҿу, технолог ҳасабла. Абри рыбная мукоуп, переработка ааҵаны, хамса, ашыла ҳзааргоит, ашыла иаҭаху ингредиентқәа алаҳаԥсоит, чашыла, урысшәала жмыха, соиа, аԥсыӡ иақәнаго асостав иазҳаратәу еилаԥсаны, бункерқәа ҳәа иоуп, загрузочникқәа ирҭаҳҵоит. Уа ианҭаҳҵалак, еиларҩынтны ишақәнаго иҟаҵаны аекструдер ахь иааҳашьҭуеит. Аекструдер аан атемпература иақәнаго аҭаны ишақәнаго, тесто ҳасабла инеиуеит аӡы аҭаны, апереработка ҟанаҵоит, лишний иаҭахым, вредность ҳәа акы амазар иабылуеит, апродукциа цқьаны, размер агранула аԥсыӡ иақәнаго, заказ иоума, изҿаҳҵараны иоума, акалмаҳа азыҳәан иаҭахума, убри аформа ҭнагоит. Арҩага ианарҩалак ашьҭахь, иақәнаго авлажность шьақәыргылан, асуха шьақәыргылан, ирҩаны иҭаҳгоит апечка. Апечка ианҭыҵлак ашьҭахь, уи анаҩс еиҭах асмеситель ҳәа иоуп, урысшәала уҳәозар, абри рыбий жир, иара акорм иақәнаго пропорциахь еиланарҩынтуеит. Иалҵуа, нас абри иҟашәҵо зегьы ахаҭабзиара гәазҭоит. Хаҭабзиара гәаҳҭо Москва, абри «Золотая осень» ҳәа апродукциа ахьааз, иаҳгахьеит, анализқәа ҟарҵеит, зегь ҟаҳҵеит. Цәыргақәҵа ҳаҟан, аиеи, актәи аҭыԥ агеит. По составу, по экологическим параметрқәа рыла актәи аҭыԥ ҳгеит, азолотой медальгьы ҳаухьеит. Ииашаҵәҟьа, нас, уалаҽхәартә иҟоуп, усоума иара иҟашәҵо, аԥсыӡ ахәы? Аԥсыӡ ахәы ҳалаҽхәаратәы ҳауп, ҳхы алаҳархәит авыставка дуқәа Москва. Уи аӡбахә иҳәон Лаша, ииашаҵәҟьаны иара иабажәгои, иазыжәуеи, ара шәхы иабашәырхәо ара? Аԥсны нас иара ҩба-хԥа ҭыԥқәа ауп аԥсыӡ ахы хырааӡо, урҭ ҳрыцхраауеит, иҳалшо ала ираҳҭоит, ҳаилибакаауеит, Анцәа иџьшьоуп. Урыстәылагьы иҳашьҭит, аха ҳлиниа уамак идуум, иаҳҳәап, Урыстәылаҟа ашьҭразы. Уи азы иаҳхәыцуа ҳарҭ абри ҳаԥсыӡ ара ааӡаразоуп уи раԥхьа иргыланы изаҳҵаз. Иахьа Аԥсны иалшаратәы ҳара ҳхаҭа иҳааӡаз аԥсыӡ Аԥсны, ишԥасҳәари, иазхаратәы. Уажә иаразнак ара исҳәоит, анаҩсгьы уигьы ҳбараны ҳаҟоуп, аԥсыӡгьы, ахәы аҟаҵарадагьы дара аԥсыӡқәа рхаҭагьы ааӡара шәнапы алашәкит. Убри хәыцноуп ҳарҭ аԥсыӡ ахәы ааҵара ҳзалагаз, раԥхьа иргыланы. Нас ацикл шцо еиԥш, аԥхьа иаҿашәҵо ҟашәҵоит, уи еиқәшәыршәеит, нас дара рԥсыӡқәа рхаҭақәа. Аԥсыӡ ааӡара уалаганы иаҿоуҵаны умоу, уигьы иауӡом. Иаҿоуҵо злаҟоуҵо умамзар, уигьы иауӡом. Ҳарҭ ҳалагеит абри ишиашаҵәҟьоз, ишԥасҳәари, Урыстәылан иахьа абри аҩыза аԥсыӡ аус адуланы, нас ахәы ҟаҵаны, нас иара аԥсыӡ ааӡара Урыстәылан аҩыза апроектқәа иахьа еизакны ҭыԥк аҿы иааӡоуп. Убри абра инагӡаны маҷк иаҳзаанхаз уамак аанымхаӡеит, еиҿаҳкаазшәа ҳауп. Иара аԥсыӡ ааӡара Аԥсны аԥеиԥш амоума, угәы ишԥаанаго? Уаҳа анысҭахым аԥеиԥш змоу усуп. Абри иаҳа иахьатәи амшала аԥсыӡ аус здаҳуло, убри ахәы ҟаҵаны, аԥсыӡ иаҿаҵаны, аԥсыӡ адунеи иахьа Москва мацара ҳарҭ иаҳҵо зегьы агоит, иаҳзеиҿымкаар ҟалоит. Ишԥасҳәари? Ишәылшома, иҳәап, ҳа ҳхаҭақәа, ҳара ҳаҭыԥантәи ҳресторанқәа, ҳадәқьанқәа рҿы Аԥсны иааӡоу, ани иршәны џьарантәи Урыстәылантәи иаарго акәым, аха ҳа ҳаԥсыӡ раԥхьа иргыланы уи, иахьа аресторан мацарада ахәыҷқәа назҳау аԥсыӡ рфароуп. Ну, еилкаауп, ашколқәа, абаҳчақәа рҿгьы. Аԥсуа, нас, чыс, ишԥасҳәари, аԥсыӡ уамак пату амамзаргьы, ишаҳфаша ҳдырроуп, иаҳфароуп. Аԥсыӡ ахәыҷқәа идҳароуп. бзиа дҳарбароуп, ирзеиӷьуп. Иахьа нас аԥсыӡ адунеи аҿы ишԥасҳәари, Иапониа аганахь уахәаԥшуазар, аокеан аҿы ирку аԥсыӡ ҽеиӡам. Иахьа иҳамоуп аӡы цқьақәа, ибзиоу аԥсыӡ ааӡара, абри аԥсыӡ ахаҭабзиара мацаразы аԥсуаа иааҳҵалак рызегьы, зегьы иреиӷьуп, аиашаҵәҟьаны зегьы ишреиӷьу дҳардырратәгьы ҳаҟоуп. Ус анакәха, иара аҵыхәтәантәи анҵамҭа ҳамоуп, иара аԥсыӡ ааӡарҭа аҟынтәи Лаша иаҳзеиҭеиҳәон, уигьы ҳахәаԥшып. Аԥсыӡ ааӡарҭа, аԥсыӡ ахыхырҭа ҳәа инкубациа, урысшәа иҟалар инкубациа, аикра инкубациа ахьаарҵо ацех ауп абри. Макьаназы уажәы ара зегьы мругақәа роуп иҟоу. Зегьы мругақәа роуп иҟоу. Аха иара ахаҭа макьана иҟаӡам. Макьана иҟаӡам, шәаламгац, аха зегьы мазеины иҟоуп. Зегь хиоуп, еихианы ҳаиқәшәоуп. Ааи. Аикра аинкубационный станок ианыхнахлак, абрахь иҭаҳҵоит. Абра граммк ианаркны, 5 граммкынӡа амалиок абра иазҳауеит. 5 граммкынӡа инеилак, абарҭ рахь ииаҳгоит, абарҭ биоблокқәа аӡы иамоу аконцентратқәа амхны аӡы цқьа, аӡы абас иҭагьежьаауа иҭоуп, чтобы аԥсыӡ ҭыԥк аанимгыларц. Ари акалмаҳа ахыхга станок ауп, ари осетрина. Осетрина ахыхга станок ауп. Аа, абра аӡҭачы ыҟоуп, аӡы ҟашәҵеит ари. Ааи. Ари шәа шәами иҟазҵаз? Ааи, ари ҳа ҳтәами. Напыла ҟаҵароуп. Напыла ҟаҵароуп абри зегьы, ааи. Аҳа, аӡы ҭашәҵеит. Ара иҟоу уажә кыр ҭоума? Уа иҭоуп акарпи белые амуры. Макьана иазҳауеит, уи астадиа аанимнеиӡац, ҩышықәса аҭахуп иазҳарц, акапан шьҭнахырц. Абетонни аманҭ иҭарҭәаны ижәбо агәҭақәа, это кормушечные площадки ҳәа иашьҭоуп. Рхәыхьра площадкақәа раан. 12 бассейн ауп. Иара акалмаҳа азыҳәан иҟаҵаны аӡы абантәи иаауеи? Избан акәзар, излыздыруала, акалмаҳа абас аӡы хьшәашәа, аӡы цқьа, хьшәашәазароуп, насгьы ус иҭагылоуп. Ааи, проточныйзароуп есымша. Аӡыхь еиԥш, глубинная скважинақәа ҳамоуп, бжьцырак, 100 метрак аглубина антәи артезианская вода ҳәа изышьҭоу насосқәа ҭагылоуп. Уи ахыбра хәыҷы аан ҳәыҵагылоуп, аератор ахьӡуп, абри замкнутый аӡы ҭыԥк аанимгыларц абетон. Аератор иаанаго аҳауа ҟазҵо. Аҳауа аанаҵоит, акислородгьы аанаҵоит, иара аӡы ахаҭагьы акруговорот анарҟаҵоит. Убриаҟара нас абри атехнологиа ҭҵааны егьины уаҿуп изеилыскаауала. Уи уара иуҵозма? Сара аҵара сҭан, технологически салгахьеит АГУ агроинженерный факультет, по специальности технолог ҳәа диплом сымоуп, салгахьеит. Уара узыҳәан иашаҵәҟьаны аинтерес аҵоума? Аинтерес шԥаҵам, ари ажәа, абри абра, ари акалмаҳа ааӡарҭа азыҳәан Шәача саан, Шәачагьы иоуп форелевое хозяйство, уа сцан сахәаԥшит. Ааи, санаҭуҵаауан. Аи, сцеит, сахәаԥшит ишаарҵо апроцесс, егьи саарыдҵаалақәоит. Баҭал, аиаша азыҳәан, нас, аклубника плантациақәа, ашыла ҟазҵо зауад, ахәы ҟазҵо ацех, ара уажәы аԥсыӡ ааӡарҭа, абри анхамҩа зегьы анапхгара злаулшо иашаҵәҟьаны. Иудгыло зусҭцәада, зыгәра уго зусҭцәада, или уара умацара заҵәык акәу абри иахьӡо? Аҩызцәа рацәаны исымоуп. Ирацәаны аҳәара сыԥхашьаӡом. Уи аамышьҭахь иашьак еиԥш сашьцәагьы аӷьараҳәа иҟоуп. Сара сымацара ари рызегь сзеиҿкааӡомызт. Уи аӡәы илшоит абри рызегь аиҿкаара, уи иашаӡам. Аиеи, еизаҳгоит, мҩак иқәаҳҵоит, иззымдыруа акы еиҳардыруеит, аха сара сџьабаа мацара акәӡам, сааигәара иҟоу аҷкәынцәа рызегьы рџьабаа здууп, ари сара сымацара иаасҵоз акәӡам. Рыбзоурала иахьагьы, нас урҭ аҷкәынцәа иҵегь иацаҳҵап, ҳусқәагьы иацаҳҵап, иалозар. Аԥхьаҟа ус ҳазго аиҩызара, аиашьара, са ус исыԥхьаӡоит. Иара уаналагаҵәҟьоз ари убизнес аиҿкаара, узлалагеи, ухы иаурхәоз? Иҳәап, аҵыхәтәантәи аамҭазы ма акредиттә лшарақәа? Акредит аганахьала, нас, са абанкқәа уажәы аус рыцура салагеит, са сусқәа анеиҿыскаауаз акредитла са ацхыраара сырҭаны. Сыӡбахәқәа рацәаны ирҳәоит, аха уи даҽа зҵаароуп. Акредитала са ус еиҿысымкааӡеит. Раԥхьа исыргылаз азавод аԥсыӡ аус адуларазы. Уи аамҭала ҳарҭ, нас, аԥсыӡ ҳгон Ҭырқәтәылаҟа, абра аиашьчикқәа иҭаҵаны, нас, убра еиҿаҳкааз аусқәа рыла абра џьара акы алаҵара, ишԥасҳәари, нас, ауаҩы данудгылогьы, уаргьы лшарак уман, убри хәыҷык еиҿаҳкаан, Ҭырқәтәылантәи аҩызцәа ҳаидгылан, нас, убри азавод раԥхьа еиҿаҳкааит. Нас ашьашьаҳәа иарҳауаз ала, убра иҳалшоз ала, хәыҷы-хәыҷыла акредит Аԥсны, акредит ганы аус аҟаҵара иҟамлаша усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас даҽакы, нас узлалагои? Уажә иаҳҳәап, даҽаӡәы иҭахозар, сыздырам, иара иабанӡауадаҩу ухатәы бизнес алагара Аԥсны? Сара раԥхьа иргыланы, нас, ҳнапы злаку аусқәа маҷӡам, иашаҵәҟьаны. Аӡәгьы дҳамжьеит, иакәымны ҳаизымныҟәеит, амц ҳамҳәаӡеит, иахьынӡаҳалшоз ҳхарҵеит ауаа. Ирымаз алшара иахьа Аԥсны иааганы иманшәалоу усӡам, аиашазы. Еилкаауп, нас, ма аинвесторцәа ухы иаурхәозма, санакәха? Аинвесторцәа схы иасырхәоз, ишԥашәасҳәари, атеплицақәа рҿы абжа-абжа ҳәа аус еицаҳуеит, ишԥашәасҳәари, да, са сҭырқәтәылантәи скомпанион. Абжа уара иутәуп, абжа сара истәуп. Алаҵараҿгьы, арҳараҿгьы. Абри иналоуҵо абжа алоумҵар, арҳараҿы усхаара уоуӡом, да, абри уара уганахьалагьы акы ыҟазароуп. Азавод аҿгьы усоуп. Абжа дара, абжа сара. Ишԥашәасҳәари, уара уҟынтәи ак ҟамлакәан аинвестор арахь иаагара уадаҩуп. Абриаҟара, нас, ушьҭа акыр шықәса аус ууеит, абизнес унапы алакуп, угәаанагарала иҟоума ҳауаажәлар рҿы абри аилкаара, абизнес аҿиара иахьа абри аекономика аизҳара ишахәҭаку? Абизнес аизҳара аекономика, нас, ишиашоу. Иадҳәалоуп. Иадҳәалоуп, уи ада ԥсыхәа амаӡам. Абизнес ада аекономика ашьҭыхра иамеи ԥсыхәс? Ҳарҭ абизнес дуқәа ҳрылацәажәоит, аха абри ихәыҷқәоу рацәаны ианааугьы, уигьы бизнес дууп. Иахьа Аԥсны ирацәаны ицәажәоит абри мелкий, средний бизнес, рызегьы ирааратәы исҳәап, аха иҟаҵоу маҷуп. Ацхыраарақәа ана-ара џьара ацхыраарақәа. Угәаанагарала, раԥхьа иргыланы убырҭ ацхыраара рҭатәуп. Раԥхьа иргыланы иахьа узызхәыцша, мелкий, средний бизнес анаҳҳәо, еиҳарак ауаа ак ҟазҵар зҭаху, убри игәы анушьҭлакгьы, иабасҭаху ҳәа аниҳәалак, убри дҭыӡшәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Мелкий, средний бизнес адгылара аҭахуп. Уаҵәы алҵшәақәа иоуеит ибзианы аҳәынҭқар ианалаша, иазеиӷьхаша. Ус анакәха, Баҭал, убри уара ухаҭа еилкаауп, нас, раԥхьа илгыланы абизнес феида алызго, нас, уара ухаҭа уоуп, иара иаҿу уоуп, аха уара ухаҭа еилукаауама абри ухатәы мацара акәымкәа, абри азеиԥш ҳәынҭқарратә ҭакԥхықәрагьы шуду? Еилыркаауоу, уи уаргьы еилукаауа, иара ҳбизнесменцәагьы еилыркаауоу? Ихынӡасылшо, са издыруа дсырбоит. Адҵар иасҳәоит издыруа, ихынӡаздыруа. Аҿырԥшқәа аазароуп раԥхьа иргыланы, аҿырԥшоуп ауаҩы мҩак дықәызҵо. Аҳәарала ицәгьоуп, аҿырԥшы аамзар ҳәарала аӡәгьы ак ҟаиҵап ҳәа сгәы иаанагаӡом. Баҭал, аҵыхәтәантәи зҵаарак сымоуп, уи азҵаара зыдҳәалоу абри ҳаамҭоуп. Убри уара азҵаара џьара иқәургылахьеит, ԥхьагылаҩысгьы, адгылаҩысгьы уҟоуп, изыдҳәалоу абри ҳаамҭа асааҭ аԥсахра. Убри кырӡа уалацәажәахьеит. Иабанӡаԥырхагоу ҳқыҭанхамҩа абыржәы ҳзықәныҟәо аамҭа, насгьы абри сааҭк иҳаԥсахра анахьоума, арахьоума, убри иабаҳахәо? Аамҭа ишысыԥхьаӡо ала, уи атәы здыруа ианалацәажәалак, иахьа ҩ-сааҭк иакәымны имҩаԥаҳгоит. Сара раԥхьа иргыланы уи сзырдырыз абри иара ақыҭанхамҩа сахалахо. Аԥхынра асааҭ 4 рзы шоит. Аԥсуа аусура иаагара асааҭ 5 рзы ихиаҳауа хәыҷык ҭыӡшәоуп. 7 акәым, 8 акәым, асааҭ 5 рзы. Аха Ахәылбыҽха ирласны ихәлоит, ус анакәха, ус аума? Уи, аиеи, усоуп. Уажәгьы уахәаԥшуазар, сааҭ 6 рзы ушьҭа ихәлоит. Абри азҵаара акыр ҳалацәажәахьеит ҳарҭ, иахьӡу, амҩаҿы, нас адәахьы ауаа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, аспикергьы уажәы ааигәа ҳаицәажәон уи аганахьала. Ус аилкаара ыҟоуп. Иахьӡу, абри агәаӷьра ааӡам. Иргәаӷьыроуп, иртәароуп, ирыԥхьаӡароуп, уи аамҭа ԥсахтәуп ҳәа са исыԥхьаӡоит, уи ишԥацәажәои, 100%. Иара ԥынгылас иамоу агәаанагарала, абри, нас, Москваи ҳареи ҳаамҭа ахьеиқәшәо иаҳа иаҳзыманшәалома? Ус Аҿырԥшы, сара избаз аҿырԥшы. Аусзуҩцәа ирасҳәеит, асааҭ 5 рзы шәааир аусура, ҳаҩналоит, ҳхәымҩак иқәаҳҵоит, ирҭахымхаӡеит, ирнымаалаӡеит, аха иааит. Знык, ҽнак, ҩымш, хымш, нас еилыркааит. Шьымҭан асааҭ 5 рзы дааины аус уны, ԥара хәыҷык ирҳаны, хәымҽхан иҩнгьы џьара акы дахьӡаратәы аамҭа иоуеит. Абри аамҭа ииашаны ҳхы иаҳархәаӡом. Иахьа уамак иазымхәыцуа аамҭа ыҟоуп, аха иазхәыцыр, рызегьы ҳажәлар ицырдырыр исҭаху абри, нас, иазхәыцааит, иахьатәи изҭагылоу рыҩны, рыдәны, рыкәша-мыкәша аамҭа шцо. Акы иаҿу ауаҩы аамҭа ииашаны ишымцо еиликаауеит. Анкьа акгьы саҿӡамызт уи аамҭа, са уамак сахәаԥшӡамызт. Акы саналагоуп ари. Хьаас иануоу, ақыҭанхамҩа унапы аналукуеит, ус аума? Нас, асааҭ 10 рзы иахьа аусураҿы ааганы, уи асааҭ 10 рзы аусура далаганы, акы ҟаиҵаанӡа. Асааҭ 10 шьымҭан ианыҟалалак, 5 сааҭк ииасуеит аԥхынра мшны. Еилкаауп, еилкаауп, Баҭал, иҭабуп идуӡӡаны ҳаицәажәара азыҳәан, сгәы иаанагоит ари угәаҳәарагьы, нас, изаҳаша, изаҳараны иҟоу ираҳап ҳәа, ииашаҵәҟьаны, нас, ақыҭанхамҩа иацхраауазар, уи иахәҭазар, ну, иахәҭаҵәҟьазаргьы ҟалап, ус Ақыҭанхамҩа мацара акәӡам, иахьа сара исыԥхьаӡоит аамҭа биологически. Ҳбиоритмгьы иақәшәалароуп ҳәа. Шықәсык ашьҭахь ҳанхацәа, нас, Аԥсны иқәынхо еиҳа иччо иалагоит. Бзиоуп. Иҭабуп идуӡӡаны дырҩегьых ҳаицәажәара азыҳәаны. Ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит, абри аҩыза анхамҩа дуӡӡа знапы злаку уаҩык иаҳасабала. Иҭабуп идуӡӡаны иҳахәаԥшуаз, анаҩс ҳаиҭеиқәшәоит, агәра шәҳаргоит, иҵегьы аинтерес зҵоу анаплакыҩцәа, абизнесменцәа шышәҳардыруа. Абзиараз.